Allahu, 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 Allah, Allahu, Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi rafa'al mustafa manasibal insani wal busyra. Wa ja'ala israhu min Makkata muqaddasi fi lailata wahidatin ayatal kubra. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Peristiwa Isra dan Mi'raj ada dua. Isra dan Mi'raj. Tidak semua nabi yang diisrakan itu dimi'rajkan. Ada nabi yang hanya Isra, itu Nabi Musa ketika dia ke negeri Madian. Dengan perjalanan setengah malam yang mestinya ditempuh itu sampai 10 malam, tapi bisa dengan waktu yang sangat singkat. Jadi engka tu Nabi Isra, cuma dia tidak Mi'raj. Selain Rasulullah. Engka to Nabi, ada juga Nabi yang justru langsung dimi'rajkan, tapi tidak Isra. Itu Nabiullah Isa alaihissalam, langsung diangkat ke langit kedua. Tapi dia tidak Isra. Dia cuma Mi'raj. Rasulullah itu dua-duanya. Selain dia Isra, dia juga Mi'raj. Isranya Rasulullah dari Mekah ke Madinah, dari Madinah ke Bukit Tursina, dari Bukit Tursina ke Baitul Lahmi, dari Baitul Lahmi baru masuk ke Masjidil Aqsa. Jadi Nabi itu tidak langsung, Pak. Walaupun ayat itu menyebut awal dan akhir perjalanan Isra. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Tapi Nabi itu mutar. Jadi maccenne tu Nabitta. Dari Masjidil Haram sebelumnya dibelah dadanya. Saya langsung ambil itu karena waktu nanti terlalu panjang kisahnya, narekko wale lebbi riolo. Nabitta dibelah dadanya. Perkataan ulama fikih, iya ko passarea, makkada Nabi dibersihkan hatinya, jantungnya. Itu ulama syariat. Ulama hakikat itu beda pendapat. Makkada Nabi tidak mungkin dibersihkan hatinya karena dia tidak pernah kotor. Degaga dosana Nabitta, makanya hatinya itu bersih. Berarti Nabi tidak dibersihkan. Tapi kenapa? Lihat sebaliknya. Apa yang dipakai membersihkan hatinya Rasulullah? Ternyata air Zamzam. Maka ulama tarekat mengatakan, sebenarnya bukan hatinya Nabi yang kotor, tapi air Zamzam yang ingin dijadikan obat sehingga diberi kesempatan menyentuh kalbunya Rasulullah. Itu kalau ulama tarekat. Jadi tennia atinna Nabitta macarepa, tapi wae Zamzam melo ipancaji wae pabbura dan sekaligus bisa mengenyangkan dengan barakahnya karena diberi kesempatan menyentuh kalbunya Rasulullah. Maka ulama melihat ke belakang. Hajar Aswad, batu hitam yang awalnya batu putih, disebut dia dari surga. Tapi batu ini tidaklah mulia seandainya Nabi tidak pernah menciumnya. Bukan Hajar Aswad yang mulia kata ulama sufi, tapi karena Nabi pernah menciumnya, maka orang menciumnya. Seandainya Nabi mencium makamu Ibrahim, maka orang akan mencium makamu Ibrahim. Jadi Hajar Aswad tidak mulia seandainya Nabi tidak pernah menciumnya. Yang ketiga, melihat lagi ke belakangnya. Nabi ketika berjalan, ada awan yang menutupi kepalanya. Sinar matahari tidak tembus ke badannya. Bukan karena Nabi takut hitam, tapi Allah menjaga matahari. Karena kapan nurnya matahari menyentuh nurnya Rasulullah, maka matahari akan hancur. Karena nurnya matahari dari nurun Muhammad. Maka ditutupilah awan sehingga matahari tetap terjaga. Itulah yang disampaikan para ulama-ulama tarekat. Bukan melihat pada bendanya, tapi dia mulia karena melihat kepada Rasulullahnya. Makanya Nabi dibelah dadanya, kemudian diambil jantungnya, dimasukkan ke dalam wadah. Itu pesan, hikmah pertama yang kita bisa petik. Aga, sebelum melaksanakan sholat, bedah hatimu dulu. Paccingiwi atimmu. Nasaba engka haddese'na Nabitta, "La yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fauqa salasa layalin." Iya nengka tau de nasewa ada padanna selleng naliwa tellungessoe. Iya sakkareng okko Nabitta. Berarti maega-ega nakenna iya. Ini yang pertama. Sebelum masuk sholat, periksa itu. Nabi sebelum diperjalankan, sebelum melaksanakan sholat, sebelum menerima perintah, itu dibersihkan dulu. Maka di rumah sebelum berangkat, perbaiki dulu itu. Atie jolo ipakanja. Setelah itu, kita wudu. Wudu itu tidak membersihkan. Ingat, wudu tidak membersihkan, tapi wudu itu mensucikan. Najis tidak membatalkan wudu, cuma tidak bisa orang sholat ketika ada najis di badannya, karena dia mutanajis. Puraki majjenne, natolle'ja tai manu, de nabatal jenne'e, demi naweddingi massempajang, nasaba anajisikeng. Artinya wudu tidak membersihkan, tapi dia mensucikan. Maka kalimat yang dipakai pada wudu bukan an-nadhafah, tapi at-tuhuru. Makanya an-nadhafatu minal iman, at-tuhuru satrul iman. Ada empat kebersihan. Yang pertama an-nadhafah, paccing carepa. Yang kedua at-tuhuru, paccing akiki. Yang ketiga at-tazkiyah, paccing ati. Itulah tadi yang saya sebut, belah sebelum sholat. Yang keempat as-zakah, paccing waramparang. Makkedai Gurutta Kali Sidenreng almarhum, "Iyako meloko massempajang, namapaccimu iya eppae, de mupattu atturammu. Akan mengarah sendiri." Nasaba magai? Tapi narekko macarepai salah siddinna atau macarepa manengngi, namo pekko batemu pattujui, de nulle mattujui. Kega iyaro? Yang pertama an-nadhafah, pakeangnge aja gaga carepana. Iyanatu nengka tau panrita makkeda, ko pattareka, aja mupakei pakeammu ko de mupakei massempajang. Iyako pakeang sempajammu, ludungi ko pura ko massempajang. Setiap selesai sholat, buka. Mau sholat, pakai kembali. Tidak usah banyak, biar dua pasang. Tapi yakin betul bahwa pakaianmu itu bersih secara hakikat dan bersih secara lahiriah. Karena haram itu ada dua, ada haram li ghairiha, ada haram li zatiha. Iyako haram li zatiha, bendanya. Kalau li ghairiha, prosesnya. Pabbalu-balu. Mabbalui makkeda siaga ellinna wajujutta, naseng 150 sebbu. Natawai, tawari tauwe naseng mako siratuna. Naseng ide gaga isaro. Sisenna salani pale mula balu. Padahal saro. Ketika keuntungan itu diambil dari berbohong, nappa yelliangeng waju-waju, kemudian dipakai sholat, aga naseng Nabitta dalam hadis sahih, Siapa yang membeli pakaian dengan 10 dirham, 9 dirham uang halal, 1 dirham uang haram, maka ketika dia pakai sholat, sholatnya tidak diterima. De nakkeda Nabitta, de naessa, ini pakai pakaian ale, tahindari ni cedde. Dari cedde. Taparessa-ressa iyaro kega pakaian sempajatta. Nabi itu punya pakaian lima pasang. Ada riwayat mengatakan tujuh, ada baju besinya satu pasang. Yang dipakai Nabi sholat itu cuma tiga pasang. Jadi de'na mega waju sempajang. Tapi ingat, iya ko purai tapake massempajang, taludungi nappa tataro. Iya natama wettue, puraki majjenne, talai pemeng iyaro pakeangnge tapake. Iya ko engka pakeang iyapa nipake ko to melo massempajang, iludu ko to pura massempajang, maka nabantuki untuk khusyuk dalam sholat. Satu. Yang kedua, jenne. Karena pakaian sholat adalah wudu. Narekko dena khusyuk tauwe dalam berwudu, jangan harap khusyuk dalam sholat. Saya punya mursyid tarekat Akhlaki. Utanai, Pak Kiai, aga ipigau sebelum massempajangngi supaya dena mega gangguang? Aga jawabanna? Sholatna pasti diganggu. Tapi iya ko meloko salama, tidak terlalu terganggu. Satu kuncinya, pallisei jenne'mu nasibawai paringerrang. Iyanatu jenne de naluka. Iyanaro naseng te jenne telluka. Nasaba iya ko ibissai limae, itu lahiriah. Tapi hakikatnya minta tanganmu ini yang bisa terkoneksi dengan Allah. Diminta supaya terkoneksi dengan Allah di saat kita menunaikan ibadah sholat. De'na magampang, kasih triknya sedikit. Walaupun memang tidak ada yang sempurna. Kemudian, paccing nomoro tellu iyaronna atie. Pakeang, lahereng, ati, kemudian assaka. Aga iyaro? Waramparang. Iya ko deni passu sekke'na naiya akkasiaga saiwerra'e, nappa tanasu, ko de nassu sekke'na, tette'i macarepa. Tidak akan tenang kita ketika memakan dan kita pakai untuk sholat. Nasiaga ettana anrewe ko tami okki lalenna wettangnge, 40 hari, 40 malam. Menurut penelitian medis, iya ko to manre ciceng, iyaro selna makanangnge, iyapa nacappu okko darae, ketika sampai 40 hari, 40 malam, maka benar kata Nabi, "Man akalal haram, lan tuqbalu sholata wa du'a arba'ina yauman maniya." Nengka tau manre anre hara sitimpu, 40 essona, 40 wenninna, itolak paddoangenna lolo sempajang. Magani. Hati-hatiki. Saya baca di dalam beberapa kitab risalah yang membuat salah satu ulama sufi menangis, itu Ibrahim bin Adham. Apa peristiwanya, Pak? Engka tau naseng Nabitta tertunda tama suruga 500 taung ettana, gara-gara aga? Didi palapa kurma. Ya ku idi pada makkada didi palapa kaluku. Bagaimana ceritanya? Laui manre daging, diundang makan di satu rumah sahabat, salah satu rumah sahabatnya. Pura manre daging, engka isinna maggoro. Ada daging yang terselip. Ketika dia tarik dengan kuku tidak bisa lepas. Pulang ke rumahnya, dare'na tauwe nola. Leppangi seppi di isi. Gara-gara dia masuk surga 500 tahun lamanya untuk meminta kehalalan didi palapa kurma yang dia pakai menusuk giginya. Maga paidi lasse rambutanna taiala bawang. Cappa lokana tai soppa bawang. Ini penting saya wasiatkan. Iya ko tamai okko watakkalewe, napettangi ati, kullu lahmin nabati min haramin fannaru auladen. Naiya anu harangnge tamai okko watakkalewe, api naraka peppeddengngi. Maka hati-hati Bapak Ibu sekalian, anu cedde tama makkasolang, 40 essona, 40 wenninna napengaruhi. Makanya jamaah umrah saya selalu kasih tahu, "Hei, sebelum berangkat umrah, jangan urus kopormu dulu. Aja murusu'i bokommu, urusu'i jolo bali bolamu, de' toga kame wesi salah. Iya kongka laoko siaddampeng-dampengeng, millauwi kehalalanna, de' toga nato sisala, nassakkarengngi tu nabitta ko to lettu." Kemudian yang kedua, de' toga gaga anre masalah pura tanre. Iyako 40 essona, na 20 mi essona teko umrai, iyako manreki, reweki pole mangumrah, itolak mopi sempajangnge. Sia-sia mua engkai ijama narekko de' nipahang hukum-hukum agama. Ini fatal, Pak. Saya akhir-akhir ini sering ceramahkan yang bolak-balik umrah berhenti. Bukan saya melarang umrah, tapi yang berbolak-balik sampai empat kali, lima kali dalam 1 tahun, takurangi ni. Magai? Bantu saudaramu, mungkin ada yang tidak mampu, saudara kandung. Wedding jaji engka anakna napassikola, napakkapala, susah. Kenapa tidak itu kau bantu? Nasaba umrah ibadah pribadi, tapi membantu orang itu tidak ada batasan nilai pahalanya sampai yaumil qiyamah. Mega tau de' napahangi, Pak, Bu, ibadah sakral itu karena dilakukan hanya beberapa kali, tapi ketika berulang, sakralnya pasti hilang. Magi na mega tau lao malleppe. Idul Fitri, Idul Adha penno masigi'e, padahal sempajang sunna'mi. Maka ele engka mabbaju baru, de'pa namasianna dio, lo tudang riolo, bahkan engka lebbi yolo engka sujjadanna na punnana. Engka sujjadanna massempajang subuh de'gagai punnana. Tudang riolo katabbere' maraja katabbere'na, Allahu Akbar, Allah, padahal de' nappuasa. Kenapa? Karena dia hanya dilakukan sekali dalam 1 tahun. Seandainya sholat Jumat juga dilakukan sekali 1 tahun, na de' tolli i tauwe nengka maneng okko masigi'e. Tapi karena dia dilakukan setiap pekan, maka jarang orang mau melakukannya. Makkeda to panrita pahakikie, kalau ibadah sakral, jangan sering kau lakukan, karena akan terpengaruh sakralnya. Makanya Rasulullah ada potensinya berbolak-balik umrah, tapi itu dia tidak lakukan. Itu pelajaran. Iya, tapi de' to nakko to Penrang. Bu, 38 juta atau 35 juta iyalengngi anak-anak pakkapala korangnge atau ibangungengngi pondok tahfizul Quran, siddi kamara natuju, lima anak-anak okko ri lalenna makkapala, engka gurunna, sininna hafalan bacaan Al-Quran dikumpul, pahala gurunya dikumpul, terus mengalir, matinro nanakku lalenna toli kita dapatkan pahalanya. Sampai kapan? Hatta yaumil qiyamah. Tidak pernah terbatas pahalanya. Tapi iyako umrah, berangkat sekali, mentok pahalanya misalnya 1000, tidak mungkin bertambah. Mateki, de'ga tambahanna. Inilah banyak orang tidak pintar beribadah. Makanya engka istilahna to panrita riolo, cerdas beribadah. Karena umur yang pendek, kita tidak bisa melakukan ibadah full, maka cari ibadah sekali dikerjakan, bisa sampai kiamat kita masih dapatkan pahalanya. Magi na man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah. Tau engkae bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala ibangungang istana ki lalenna suruga, itu jelas. Karena pahalanya muassin, pahalanya imam, pahalanya panitia, pahalanya jamaah, semua dikumpul, baru dihadiahkan kepada orang yang membangun masjid. Kenapa? Karena degaga imam, degaga pabbang, degaga jamaah, degaga pengurusu, ko degaga masigi. Siapa yang mengadakan masjidnya adalah orang yang bersedekah. Makanya ko engka tau engka sumbanganna ko masigie karena membangun masjid, engka bolana ko suruga. Itu sudah dijanji. Namo de nassempajang. Iya, namo de nassempajang, engka bolana ko suruga, de'mi natama. Nah, iya. Kan makkedami Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Dibangunkan istana, Nabi tidak mengatakan masuk ke dalam surga. Makanya ayat, "Aqimis shalah wa atuz zakah," itu pesan. Asal Assempajakko, assempajakko mutama, assidekkako nengka onrommu. Pa engka to tu tau rajin massempajang de nengka nassumbang. Iyanatu tau matu tama pusa dessa karakenri onrong. Banyak hal yang memang harus kita perbaiki dalam kehidupan, Bapak Ibu sekalian. Kemudian, Nabitta dari Mekah diantar dengan kendaraan Buraq. Ke mana? Ke Madinah. Isuro massempajang Nabitta ko Madinah dua rakaat. Selesai salam baru bertanya, "Ya Jibril, onrong aga iye? Magi nengka isuro ka massempajang okkoe?" Aga nasa Jibril, "Di sini adalah Madinah. Kelak engkau akan berhijrah ke tempat ini." Setelah itu dibawa ke Gunung Sinai, melanjutkan perjalanan. Isuro massempajang okko Gunung Sinai. Salam Nabi bertanya, "Jibril, tempat apa ini? Kenapa saya mesti sholat di sini?" Aga nasa malaikat Jibril, "Ya Muhammad, di sinilah Nabi Musa berbicara langsung dengan Allah. Wa kallamallahu Musa taklima." Inilah Bukit Tursina. Setelah itu diantar ke sebelah selatan Masjidil Aqsa, melewati Aqsa. Justru lewat ke selatan. Ada tempat di sana disebut Baital Lahmi. Nabi disuruh sholat dua rakaat. Selesai salam baru bertanya, "Ya Jibril, tempat apa ini?" Aga nasa malaikat Jibril, "Di sinilah Isa ibnu Maryam dilahirkan. Ini adalah Baital Lahmi." Aga maknana, Pak, Bu? Dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, upasengngi. Setiap perjalanan yang kita mau mulai, berangkatlah dari masjid menuju ke masjid. Kelompok-kelompok klub motor, biasa engka tu iyatu pammotoro-motoro santai e. Mestinya bikin janjian, kita start di pelataran Masjid Raya Pinrang. Insya Allah nanti finish misalnya di Masjid Raya Sidrap, atau kita finish di Masjid Raya Parepare, berangkat dari masjid ke masjid. Apa gunanya? Ketika engkau kecelakaan di tengah jalan, engkau wafat, maka engkau wafat karena engkau menuju ke masjid. Itulah kenapa diberangkatkan dari masjid ke masjid. Kita disuruh sholat sunnah musafir saat melakukan perjalanan supaya engkau sujud. Kemudian kalau kau jalan, meki lao Makassar, taniakan memangi, okko ka matu Masjid Rayana Mangkoso leppa massempajang loro. Okko ka matu Masjid Rayana Pangkep leppa massempajang assara. Iya ko takko kecelakaan okko Parepare, sebelum sampai ke Mangkoso, maka kita akan masuk ke dalam surga. Kenapa? Karena engkau tinggalkan masjid menuju ke masjid. Malaikat akan mencatat dia menuju ke masjid, tapi dia meninggal dalam perjalanan. Itulah man kharaja fi baitihi, siapa yang tinggalkan rumahnya karena ibadah kepada Allah, itu nilainya jihad. Jadi aja na lokko pasae, pasae lao pasae, dara lao dara, dara pasa lao, degaga gunana lalengetta. Ini penting saya wasiatkan. Itu pelajaran. Kenapa Nabi diberangkatkan bukan dari rumah, tapi disebut dari masjid ke masjid. Kemudian, yang ketiga, Nabi dibawa ke tempat-tempat bersejarah. Madinah tempat bersejarah, karena akan ditempati hijrah. Bukit Tursina tempat bersejarah. Ada bekas di situ karena Nabi Musa bisa berbicara dengan Allah. Kemudian Baital Lahmi, onronna Nabi Isa jaji, itu juga tempat yang punya nilai sejarah spiritual. Aga maknana, Pak, Bu? Upasengngi. Iya ko engka kampong ilaui itamai. Apa yang pertama kita cari? Cari di mana pondok pesantren ulama-ulama sepuh, para wali. Yang kedua, cari kuburan para ulama, para wali. Yang ketiga, cari ulama yang masih hidup, minta nasihatnya. Itulah perjalanan spiritual. Kadang idi ko tolokko kampong, aga isappa? Tempat rekreasi. Aga pi sappa? Warung. Lo Sidrap, palekko. Cari, oh, pesantrenna gurutta Kiai Abdul Muin Yusuf Kali Sidenreng. Di sana ada makamnya. Datanglah kita ke situ. Siapa tahu ada nasihat-nasihat beliau di masa hidupnya bisa kita ambil. Kita ke Sulbar, ada makamnya gurutta Kiai Haji Muhammad Tahir Mallapeo. Ada berkah yang terkandung di dalamnya para-para wali itu. Loki Sengkang, ada makamnya Syekh Jamaluddin Kubra, ada makamnya gurutta Kiai Haji As'ad. Datangi kuburannya, doakan dia, Setelah itu minta berkah kepada Allah, bukan kepada orang mati. Minta kepada Allah, "Ya Rabb, berikan anak-anak dan keturunanku keberkahan sebagaimana berkah yang Kau berikan kepada ulama ini." Itu namanya bertawassul dengan para wali-wali Allah. Yang tidak boleh itu minta langsung ke orangnya. "Oh Puang anu, passalama'i anakku." Itu namanya tawassut. Itu yang musyrik. Makkeda engka ga dalilina, Pak Ustaz? Jelas dalilnya. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim. Di situ tidak disebut siratal nabi, siratal malaika, siratal rasul, tidak. Tapi siratal ladzina an'amta alaihim, jalannya orang-orang yang Kau beri nikmat. Siapa yang diberi nikmat? Gurutta diberi nikmat kewalian. Dan terbukti dia adalah wali karena dia baik sampai mati. Kalau saya, Pak, belum tentu. Siapa tahu gimpe ka matu sebelum mate. Makanya yang dijamin selamat seperti gurutta. Karena jelas. Kiai Haji Muhammad Tahir jelas, gurutta Saada jelas, gurutta Kiai Muin jelas, gurutta Parepare jelas. Jelas semua bahwa dia meninggal dalam keadaan baik. Pasti iyaro najamae anu napoji Puang Allah Ta'ala sibawa Nabitta. Inilah yang sering saya jawab ketika ada mengatakan Isra Mi'raj bid'ah, maulid bid'ah, barasanji bid'ah, doa bersama bid'ah, tahlilan bid'ah, ziarah kubur bid'ah. Saya bilang, kalau itu bid'ah dan sesat, tidak mungkin gurutta yang maulid Isra Mi'raj jadi wali. Kalau dia sesat, de'na mungkin mancaji wali. Na makkedako je tu bid'ah. Na iya ko bid'ah pusa, na iya tau pusa tama ranaka. Berarti ero tau mammaulu'e, tau mammerajae tama ranaka. Ite gare gurutta. Na mammaulu mammeraja, maccenne lettu Manado, lettu Malaysia mammaulu, lettu Kalimantan. Tapi dia meninggal, hilang di kuburannya. Itu tanda kewalian yang sangat tinggi. Makkedaka, iya ku iyaro mammaulu'e mammerajae mancaji walli, berarti napoji Puang Allah Ta'ala sibawa Nabitta iyaro mammaulu'e mammerajae, apa mancaji walli to pigau'engngi. Tabale'ni gare. Iya tosiro toli matteangngi te mammeraja mammaulu, engkaga ulamana mancaji walli? Sappani. Nappaka makkeda, iya ko makkedaki de'pa gaga iruntu, kega metaccuri. Iyaga manessai sibawa de'e namanessa. Itu aja kuncinya. Aja na tamelo ka kita-kita makalelleang. Namanessa je tu he. Salompena Nabitta, ulama kita, icuma iyaro tau panritae riolo, de napada ustaz e makkokkoe. Iya ustaz e makkokkoe tuli haddese. Haddesena iye, nomoro siko haddesena, nomoro siko haddesena. Jamaah tuli makkutana to, kigi haddesena, nomoro siaga haddesena, kinri monro haddesena. Pada ko engka tello bottingnge, leipalennaka sambala goreng, nakkutanangi jolo, pole kenro sapinna, aga muangnge paggami, siaga lasunana, siaga pajjena, anre bawanni. Iya. Semua yang dirumuskan ulama, lakukan ini, lakukan ini, aja na muega kutana, kerjakan. Kenapa? Karena tugasnya ulama memahami Al-Quran dan hadis, tugasnya jamaah mengamalkan yang telah ditemukan oleh para ulama. Selesai. Aja na idi to pammurusu iyaro. Kegi haddesena, assamoga, sisenna podang assa, de najamai. Makkedai gurutta sisala memang tu tau matanre sikolana sibawa tau matanre pahanna. Iyana tau rioloe matanre pahanna madodo sikolana, de namega bicaranna, tapi tembus kongka napau. Tapi iyana monrie matanre sikolana madodo pahanna, nappangewangi maneng anu engkae tapi dega najama. Ini yang banyak sekarang. Iya, tapi saya wasiatkan di Masjid Raya ini luar biasa, Pak Bu. Ulama-ulama kita sudah banyak yang masuk memberikan nasihat-nasihat. Sebenarnya saya itu, de tu gaga iya ceramahku, Pak, pendapatku tidak ada. Maka maki pendapatna Ustaz Yusuf ndak ada. Saya ndak berani. Iya tia tuli pake majjalur. Imam Syafi'i mengatakan begini. Imam Abu Hanifah menyampaikan begini, Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle menyampaikan begini, Gurutta Kiai Haji Abdul Muin menyampaikan begini. Magai? Iyaro iya paccaramaka, tapi ilmuku tidak sampai untuk memahami secara dalam. Jadi upalette'mi paddissengenna tau panrita. Manyameng tokka matu ko suri monri. Iya ko itanaika ko malaikae, mana koro pendapatmu? Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle makkeda, lao mutanaiwi. Iya, makkiro. Iya. Magi nako pendapatmu? Imam Syafi'i makkeda, lo mutanai. Alena makkeda, itanai Imam Syafi'i, selesai ka iya. Iyo, pokok menurut saya, oh, de' cau ette tama suruga itu. Nappai paressa berani berfatwa, apa kau tahu dasarnya? Manrasaki, iyo, pokok iya. Pada ko, Pak, yang mewakili Pak Bupati, magampang. Ko sambutanna napalettu, makkeda mana ko sambutatta, Pak Bupati moki, la Pak Bupati namonri malaporo. Ya upalettu mi, selesai. Ha, makanya tidak sembarang orang yang bisa berfatwa. Tapi yang bisa menyampaikan, menginformasikan fatwa itu semua orang yang tahu. Tapi untuk berfatwa harus tahu ilmunya. Ya magampang. Pada itu toko tollo bottingnge. Leangngi jennang, leangngi pappalayang. Tello warkope makkoto, leangngi makkibua kopi, leangngi palenna i kopie. Saya ini cuma pelayan, Pak, bukan pembuat kopi. Ya ko mapai i kopinna, iyaro pakkibua lo moceri aja na iya. Nah, makanya ilmu yang saya sampaikan tidak pernah mengatakan menurut saya, karena itu belum kapasitas. Saya cuma mengatakan menurut ulama kita begini. Mau ikuti silahkan. Kan begitu. Kemudian, setelah itu, Nabi dari Baitul Lahmi dibawa ke mana? Masuk ke Masjidil Aqsa. Kemudian Nabi sholat, dia jadi imam. Siapa makmumnya? Seluruh nabi dan rasul. Itu isyarat bahwa Rasulullah adalah pemimpin para nabi dan rasul. Dan ini juga pesan membantah ucapan orang yang mengatakan bahwa nanti ada perintah sholat ketika Nabi pulang dari Mi'raj. Itu keliru. Karena Nabi sudah sholat di Madinah, Nabi sudah sholat di Baitul Lahmi, Nabi sudah sholat di Bukit Tursina, bahkan mancaji imang okko Masjidil Aqsa. Alena pimpingi. Siapa makmumnya? Seluruh nabi dan rasul. Tau mate maneng. Maga kira-kira kongka imang na tau mate makmunna? Mata pala kajena. Iya. Semua nabi dan rasul. Artinya apa? Iya tu sempajangnge, tania pakkasiwiang baru. Aja takkada pole mani mammeraja Nabitta nappa engka parenta sempajang, tidak. Coba buka Al-Quran, anak-anakku yang hafal Quran. Ketika Nabi Isa ditanya, dia mengatakan, "Aku diutus oleh Allah untuk memerintahkan sholat dengan zakat." Berarti Nabi Isa sudah bicara sholat. Yang kedua, Nabi Zakaria, "Wa huwa qaimun yusalli fil mihrab." Mattangangngi tetto massempajang okko ilalenna mihrabna. Kemudian dia berdoa, "Rabbi habli min ladunka zurriyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a." Berarti kami mana sempajang. Maryam sholat di dalam mihrab. Berarti massempajang Maryam, massempajang Nabi Zakaria, massempajang Nabi Ibrahim, Nabi Musa massempajang ketika dia di Bukit Tursina. Berarti engka memang nasempajang sebelum Nabitta Mi'raj. Nasaba massempajang memang inappa menre. Cuman, engka cumana. Makkedai tau panritae, degaga dallele pannessai makkeda maga modele'na sempajanna nabie sebelum pole Nabitta mammeraja. Engka makkeda tettommi bawang massompa, pa makkeda, "Wa huwa qaimun yusalli fil mihrab," mattangangngi tettong massempajang okko ilalenna mihrabna, berarti ero sempajanna tettommi. Nokkoni laleng tettongenna ro mappangolo lao ri Puang Allah Ta'ala paringerranna, nappa mangillau aga pangillauanna, iyanaro naseng sempajang. Iyanatu ampai umma'na Nabi Isa ko massempajangngi, tettommi makkelong okko gereja. Itu, makkelong. Aja tapasalai, makko memang tiro napaggurungengngi. Iya. Nabitta, pitun rupa. Engka tettong, engka roko, engka suju, engka tudang, engka itidal. Magi na pitu? Pitu to langi nola. Pitu to anggota suju. Dua lima, dua ciddi ulu, dua uttu, dua aje. Pitu langi nola, pitu to garaka sola, pitu to rupanna malaeka massompa. Na iyaro sempajangnge, pitu langi melo nola, maka pakei pakeanna ibadana malaekae supaya lettu'i sempajammu ila rafiqil a'la. Nah, iyanatu nakkeda iyaro sempajangnge engka pakedona, de nacocok ko paringerrami. Apa iyana paringerrami bawang, tapakkoro iyasenna. Iyako bacami bawang, sikkiri asenna. Iyako garakami bawang, garak badang asenna. Nah, coba gare. Ya, iyako engka tau makkeda sempajakku cica cuku, cica cenga, na jaji tau tapakkoro itu tania tau massempajang. Tapahang ya? Tapi mesti ada ibadah de naleppakengngi lillah. De naitai mata, de napoloi anging, tapi atiemi sibettu sibawa puanna. Kenapa? Itu dalam hadis qudsi. Orang-orang yang paling dirindukan oleh Allah adalah orang yang duduk di keramaian, tapi kalbunya terpaut dengan Allah. Itulah orang yang dirindukan oleh Allah. Sipulung-pulungi te pada maccurita maneng, tapi engkaki tudang ri tengngana, tapi atitta idi sisumpungi lokko Puang Allah Ta'ala. Itulah orang yang dipandang dengan pandangan rahmat oleh Allah. Aga naseng Nabitta? Sijammi tudang tapakkoro tauwe, masaro lebbi inaiya massempajang sunnae 1000 rakanna. Jadi, iyako engka tau tama masigi'e nasappa aliri, natutu-tutui matanna, napangoloi atinna lao ri Puang Allah Ta'ala, merasakan kehadiran Allah, natetti wae matanna, namo 1000 raka sempajang tajama, de tulle dapi i pakkasiwianna iyatu tauwe. Jaji aja lalo takkeda engka siatu lanu lao matinro ko alirie. Boleh jadi dia lebih tinggi ibadahnya di hadapan Allah dibanding salat yang kita lakukan. Jadi Bapak Ibu sekalian, upaseng hati-hati melihat orang yang sederhana. Bukan surban yang dinilai, bukan. Ya sarubang nangka dita 3 juta, nangka tello umrah tassuroangengngi, sikartonna bawangngi rewa. Isaleppammi bawang, tapi kalbu tidak ada yang tahu kecuali Allah dengan hambanya. Aja takkeda ko masigie, tidak. Mungkin dia di pasar, mungkin dia di sawah, mungkin dia di ketinggian bangunan sementara jadi tukang, mungkin dia jadi buruh, atau dia mendorong-dorong gerobak, tapi kalbunya terkoneksi dengan Allah daripada orang yang duduk di dalam masjid, tapi tuli HP nami natungka, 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 natungka. Facebook nami bawa tuli nasoro, nasoro, nasoro. Men-share. Dia di dalam masjid, tapi kalbunya tidak di masjid. Kalbunya tidak terpaut dengan Allah. Tapi ada orang tidak di dalam masjid, tapi kalbunya dekat dengan Allah. Itulah orang yang dipandang dengan pandangan rahmat. Jadi jangan menilai orang dengan hal biasa. Ini penting. Cuma iyaro masigie, barakka memang to isa'na. Kemudian, setelah Nabi selesai sholat menjadi imam, maka keluarlah, kemudian dia naik ke satu batu, menginjakkan kaki, kemudian naik, tapi batu ini ikut. Tapi Nabi tegur, "Jangan ikut, kau cukup di bumi." Tapi iyaro batue tarakkani, tapi nattengi Nabitta maccio, sehingga batu itu tidak turun ke tanah, tapi juga tidak naik. Sampai hari ini, batu itu masih tergantung. Itu bukti ilmiah bahwa peristiwa Isra Mi'raj masih meninggalkan napak tilas sejarah. Dan itu ada di pelataran Masjidil Aqsa, di sekitaran Aqsa. Kemudian, menre i langit, Nabitta lokko langit pertama, mabbere selleng, dibukakanlah pintu. Siapa yang menjawab? Nabiullah Adam alaihissalam. Nabi Adam. Saya ketika ngaji hikmah, ulama hikmah membahasakan begini, "Nak, itu Nabi Adam adalah nabi yang pernah di surga baru jatuh ke bumi." Jadi, iyaro pangulutta Nabi Adam tau pole suruga, maka kanja onronna, tapi yaddemperengngi lokko lino. Maka digembirakanlah hatinya, maka Rasulullah silaturahmi dengan dia. Makkeda to panritae, iyako engka bupati mancaji rakyat biasa, lao lalo ko siaraiwi. Magai? Maladde tu masara atinna. Tau sogi bangkerro, lao ko siaraiwi. Bagaimana? Nabi Adam dari surga ke bumi diturunkan, maka siarahi dia. Bupati paja mancaji bupati, aja lalo tamabela, laoki bersilaturahmi. Iya. Tau sogi paja sogi, laoki bersilaturahmi. Tapi iyako camat mancaji bupati, aja mo talo mitai. Menre mo itu. Itu. Kemudian apa yang diambil pelajaran dari Nabi Adam? Nabi Adam adalah menguasai kosakata ilmu alam. Semua benda dia bisa ketahui namanya. Dan di situlah Rasulullah belajar ilmu alam. Menre'i Nabitta di langit kedua, niga naruntuk? Di langit kedua ada dua orang nabi yang sangat muda. Yang pertama Nabi Isa, yang kedua Nabi Yahya. Iya dua tauwe makalelleang. Magai? Semua di luar akal manusia. Nabi Isa lahir tanpa bapak. Nabi Zakaria melahirkan anak yang bernama Yahya, itu dari ibu yang sudah menopause. Dua tau makaleleang. Nabi Isa, de'ga ambo. Nabi Yahya, pajani macarepa indo'na najajiang mopa. Engkaga makkunrai pajani maddara bulang pulangeng namimmana mopa. Itulah Nabi Yahya dilahirkan. Aga maknana? Sempajang tidak melewati. Sempajang mupake. Angka tangang maneng tauwe. De'na gaga tau bisa bantuko. Kuno sempajangnge, maka yang mustahil menurut manusia tidak mustahil bagi Allah. Nasaba Allah tidak terikat oleh sebab. Nah, iyanaro napake tau panritae makkeda, itai kelebihanna Nabi Isa. Aga kelebihanna Nabi Isa? Kedokteran. Aga dottoro mulle dapi kelebihanna Nabi Isa, napatuo tau matewe atas izin Allah. Yopu idi dottorota, napamate tau tuoe. Ya, sesa, de'to nakko maneng. Kemudian Nabi Yahya, manajemen. Enre'i lai ase, ketemu dengan siapa? Nabi Yusuf di langit ketiga. Siapa Nabi Yusuf? Pengelola keuangan negara karena dia bendahara negara. Manajemen ekonomi syariah, Rasulullah belajar sama Nabi Yusuf. Menre lai ase, niga sinaruntu? Nabi Idris, nabi yang memperkenalkan tulisan pertama dan ahli arsitektur. Siapa? Nabiullah Idris alaihissalam. Dan tidak ada nabi yang bisa mengalahkan cara mengingatnya, sehingga SIM-nya terbuka, rahasianya, hijab dibuka ketika dia berzikir. Maka dia mengatakan, "Wala zikrullahu akbar." Saking dekatnya Nabi Idris sehingga bisa minta sesuatu kepada Allah bolak-balik. Degaga nabi kalasiangi malaika'e kecuali Nabi Idris. Nakalasiang malaika. Niga malaika nakalasiang? Empa malaika nakalasiang Nabi Idris. Nomoro siddi malakul maut. Napodangi, nasa mapeddi ka ko to mate. Bagaimana rasanya kalau dicabut nyawa? Nasa mapeddi, nasa meka rasaiwi. Nasa mate ko tu. Nasa yang penting patuoka pemeng. Maka dia wissangi, angin lau ko ko Puang Allah Ta'ala. Nabi Idris minta, "Ya Rabb, aku ingin merasakan bagaimana sakitnya ketika nyawa dicabut." Ketika dicabut, itulah yang bicarakan, beritahu Rasulullah, seperti ditusuk pedang bersamaan. Pada narekko ikuliti hidup-hidup, ilalle oli e tuo-tuo, saking sakitnya. Kemudian, pas setelah dicabut nyawanya, Nabi Idris minta, "Pertama ka suruga, pertama ka neraka, meka lo mite, maka paccallangi ko neraka." Diantarlah ke neraka, diminta izinkan sama malaikat Malik, penjagana neraka, tamai laleng. Dena metta macenne, massu, nasa bahaya koe. Massu naseng antara ka lao suruga pale. Meto mite suruga jolo. Ibawa lao suruga, dan izinkan masuk. Nabi yang diberi kesempatan tinggal di dalam surga itu adalah Nabi Idris. Karena dia dekat dengan Allah. Saya lihat dalam risalah, apa keistimewaannya? Laipabbainei okko ambo'na, pas malam pertama pengantin baru, sideppe'i bainena. Purai sideppe bainena, nasoro tudang takkajenna, aga naseng? "Wala zikrullahu akbar." Lebbi mopi nyamenna ko massikkirika lao ri Puangnge naiya ko sideppeka baineku. Itu Nabi Idris. Engkaga tau penra makoro. Kemudian naik ke langit berikutnya. Siapa? Nabi Harun. Siapa Nabi Harun? Juru bicarana Nabi Musa. Makanya Nabi Musa itu sebenarnya cadel. Lidahnya rusak, nasaba pura morong awara. Makanya tidak terlalu jelas. Makanya itu dia baca doa, "Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qauli." Tapi siapa juru bicaranya? Siapa pengawalnya? Orang hebat. Itu Harun. Musa juga yang meminta supaya dia diangkat jadi nabi. Maka diangkatlah Nabi Harun. Ini adalah orang hebat. Kenapa? Dia yang mendampingi Nabi Musa. Tapi langit keenam, nappai siruntuk Nabitta Nabi Musa. Nabi Musa itu ketika ketemu Rasulullah tersenyum kemudian menangis. Magai? Naseng, inilah nabi yang mengalahkan jumlah umatku masuk ke dalam surga. Itu umatnya Nabi Muhammad. Nabi Musa itu agak kesal, Pak. Sitongenna makere-kere, karena Nabi Musa itu senior. Makkeda mai, tappa malliweng bawa, tappa yakko mallangi lekkana malliweng alena la yase naliweng. Itu kan kesal itu. Ih, Nabi Muhammad kada inilah memang yang disalawati. Naik ke langit ketujuh, ternyata ada nabi di situ yang sandar di Baital Ma'mur tiang. Siapa dia? Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Siapa Nabi Ibrahim? Seorang ahli retorika sekaligus ahli filsafat. Makkedai tau accata, maggurui Nabitta ilmu alam, profesor ilmu alam, profesor kedokteran, profesor di bidang manajemen, profesor di bidang ekonomi syariah, profesor arsitektur, kemudian profesor di bidang filsafat, profesor dalam manajemen dakwah. Nabi mempelajari semua di tujuh tingkatan langit. Maka ketika dia membangun Madinah, itu bisa menyatukan masyarakat karena sudah belajar keahlian pada nabi-nabi yang memiliki keahlian khusus. Jadi, iyatu merajae, tania sempajang sitongenna pokokna. Aga pale? Linuriyahu min ayatina. Ini yang banyak orang tidak kaji, Pak. Sebenarnya Nabi itu dipanggil ketika ditanya, memang yang ditanyakan Nabi oleh-olehnya. Makko mettije ro kapang, Pak di. Iya ko engka tau pole umrah, de nengka nitanai makkeda, "Kenro kokong lao massiara, maga mupigau?" Makkedami, "Aga napoleang?" Cere. Ka tau pole Malaysia, engka ga milo? Jadi toli ole-olena mi nakkutanang. Makanya ketika Nabi naik ke langit ketujuh, ketemu dengan Nabi Ibrahim, minta izin malaikat Jibril, "Eh Muhammad, gangka ma iya, iya ya. Dena tu sibawakko menre." Aga naseng Nabitta, "Hei Jibril, mulai dari Makkah kau mendampingi aku sampai ke langit ini, saya mohon kepadamu jangan tinggalkan. Aja musalaika." Makkeda malaikat Jibril, "De naullei Muhammad, gangkami pakkulleakku." Nakkeda Nabitta, "De, satukan semua kemampuanmu." Ada mengatakan 350 sayapnya malaikat Jibril dia satukan, dia kibaskan. De nulle salai onronna. Nasiddimi pannina malaikat Jibril nappa pirang, itu bisa mengelilingi bumi sampai tujuh kali. Tapi 350, de nulle salai onronna. Iyanatu nakkeda Imam Ja'far dalam kitab Al-Barasanji, "Anta nurun fauqa nurin." Engkau Muhammad cahaya di atas cahaya. Karena Jibril adalah cahaya, tapi engkau bisa mengalahkan dia karena engkau masih di atasnya malaikat Jibril. Iyanatu namega nasalah pahami tauwe. Naseng iyaro makkeda anta nurun fauqa nurin, dia kaitkan dengan surah An-Nur ayat 35. Nurun ala nur. Naseng yase i Puang Allah Ta'ala, yase i Nabitta na Puang Allah Ta'ala. Itu karena dia paham. Yang dimaksud Imam Ja'far, ketika Nabi Mi'raj di langit ketujuh, Jibril tidak bisa naik. Maka ketahui, tisseng, makkeda iya sempajangnge itarima, degaga dampingiwi. Tidak ada pendampingan. Iyami wettunna mallaleng Nabitta nidampingi. Ketika dia naik ke Sidratil Muntaha, kemudian di alam mustawa, di situlah Nabi mengatakan, "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah." Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Aga naseng Nabitta, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin." Coba. Jadi iyaro tahayya'e dialogna Nabitta sibawa Puang Allah Ta'ala. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah, itu sakta, leppangi, aja tapasisambungi. Itu qala Rasul. Pahalana pada ko tollo haji dan umrah satu kali ketika itu dibaca. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Itu pada appalanna ko siruntuki Nabitta secara langsung. Itu qala Allah. Kemudian, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Pada appalanna kalau kita bersilaturahmi dengan seluruh wali-wali Allah yang ada di muka bumi. Iyatu sempajangnge, Pak, isa'na okko tu, okko itu tahayya'e tongeng hakikinna. Makanya jangan disambung, "Attahiyatul mubarakatuh, salatu wassalamu, salamun, asyhadu an la ilaha illallah." Aga mana lellungi. Nikmati itu. Attahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin." Nappa tajeppui, "Asyhadu an la ilaha illallah." Makanya ulama itu mengangkat, "Asyhadu an la ilaha illallah." Itu dia masukkan ke kanan. Itu dengan tujuh latifah. Tapi aja na bahas ero. Malampe ladde kui bahas ero nunaro. Cukup kita pahami syahadatnya itu. Iyanaro yaseng sempajang. Natarimana, makkeda mattarima, siaga? 50. Noi Nabitta, ketemu Nabi Ibrahim, agu nakkutanang Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim tidak bertanya, "Apa yang engkau lihat?" Tidak. Padahal Allah memanggil Rasulullah, apa tujuannya dipanggil? Untuk memperlihatkan, bukan menceritakan. Jadi iyaro tujuanna merajae melo ipitang Nabitta, deni yaccuritang. Apa iya Nabi Musa yaccuritammi suruga, de nengka natama suruga. Yaccuritammi naraka, nasaba yawai monro. Iya Nabitta diperlihatkan tanda-tanda kebesaran Allah. Makanya tujuanna meraja itu diperlihatkan. Jaji pada ko engka kepala desa nayaccuritammi makkeda okko Bogor, okko anu, makkuae, makkoa kanja'na, toli engkani mannawa-nawa okko tu makkoa kapangnge, makkoa kapang. Toli nabayangkan apa yaccuritammi. Iyanatu nengka biasa yaseng studi tiru. Lao sisengngi mitai naseng we kanja tongeng paga. Ketika Nabi diperlihatkan surga dan neraka, semua siksaan yang ada di dalam neraka dan semua kenikmatan yang ada di dalam surga, lapisan-lapisan sungai yang ada di dalam surga, naita maneng Nabitta untuk pakkiesse'i atinna dalam mengemban amanah agama Allah. Sisala memettu itu ko pole mitai sibawa yaccuritang. Sisala. Iya ko botting paru maccurita nasaba purai nalami. Tapi sibawa tau de nengka nabotting yaccurita tuli mangngangami. Iya, makkuatu iyanaro Nabitta, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina," untuk memperlihatkan tanda-tanda kebesaran Allah. Iya, iyanaro tujuanna. Laowi pajokka Nabitta naita manengngi keistimewaan-keistimewaan langit, naita manengngi rupanna malaika'e, bersilaturahmi dengan seluruh malaikat. Rewe'i Nabitta, naggangkulleangeng tongeng assempajang laloko. Aja na de muassempajang iko ummakku nasaba iyamitu naweddikko salama, pole na mitai. Niga tama ranaka, iyami tau tama ranaka. Pole na mitai, aja lalo mutama ranaka. Maka Nabi menjelang kematiannya selalu mengatakan, "Ummati, ummati, ummati." Magai toli ningngerangi wettunna ipita paccallang. Makanya, Pak, ko iya sederhana assempajangnge. Nanaisseng Puang Allah Ta'ala makkeda seko'mi ro pakkulleanna La Cundekke. Aja natakkeda makanja pa maga ade, yang penting tajamai. Tappapulu bawanni sesuai kemampuatta. Iye, tajamai. Nasaba alena mato makkatenni tonci'na atie. Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atika. Natennedi makkatenni paringerrangnge Puang Allah Ta'ala. Alena mato patame okko atitta, alena mato muddu'i. Jadi aja na tamelo makkeda, "Allahu Akbar." Aja na tillaui nalena patamangngi. Kapo tu to Allahu Akbar. Bela pamalala la yase. Aja na. Iya. Makanya di dalam tarekat itu diajarkan dua. Ada kalam yang sangat sederhana. "An ta'budallah ka'annaka tarahu. Fa in lam takun tarahu, fa innahu yaraka." Itu aja dipakai. Sompai puammu pada ko muitai. Iya ko de mullei, iko banna yakin makkeda naitaka. Ketika meyakin melihat Allah, berarti itulah yang naik. Kenapa? Wallahu alal arsy istawa. Tapi iyako de mulle menre'e, okko banno yawa, yakin kayak CCTV, Allah melihat. Wallahu aqrabu min hablil warid. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Dia selalu bersamamu di mana pun engkau berada. Aja na tammenre la yase maka bela Allah. Maka bela malaleng. Lettu coppo'na langi. Akbar. Engkani te toli mabbaca Fatihah, engka le mopi silaga. Allah. Dena melo lettu. Ajana. Iya. Minta supaya dia yang menjaga di dalam kalbu kita. Pada ko makkeda meka mewa aja. Meka bako aja minta. Pada ko engka asu masekkang. Makkeda meka mewai, weddingngi pakala, tapi maddara-daraki. Iyo poko tapodangi punnana makkeda katannia sumu aja nalaga ka salamaki. Makko matitu ko to massempajang ciaki naganggu setang. Aja takkeda meka mewai, de tulle kalai. Iya. Taewa siengka sitakala nakala siki matu, tetteki naganggu. Iyo poko tapodangi Puang Allah Taala, tajagaiwi Puang, paringngerangnge tapattettekeng akku lalenna atikku. Makanya ko to katabbere, dua jari ipallempu, kemudian ipatadangi, nitenre, ipasitenre sibawa dae nappa yillau. Eh Puang, aja tapaleppai aleta pole ri aleku Puang. Itu aja. Naitaki roko, naitaki suju, naitaki mabbisi-bisi, berbisi-bisi, aja nana to menre yase. Yako menre yase itu, maka tamalaleng, marukka nanae liwa caina. De nulle husu e maka rukka nanae, padahal namo de namarukka de to nahusu. Ya, alasan itu. Kenapa? Karena memang tidak terkoneksi. Saya simpelkan sedikit. Makanya, makkedaka onna sempajang. Tapi tisseng ibu, Pak, degaga pakkasio weddingi campuru ko sempajangi bicara. Degaga tamaiwi. De to naweddingi tolai. Mesti sempajang, Pak. Iya ko puasa, ko de nulle jama, wedding makkamaja piddia, dinilai dengan harta. Haji, de tulle menre'e, wedding tauwe isuro, namanya badal haji. Sekka, wedding tauwe wajarengngi, tapi ko sempajang, de nacocok. Kene weddingngi manyameng ipoda ballakkai, makkeda laono maggalung, naiya massempajang loro kedua patujui ko ciceng. Tidak bisa. Dan satu-satunya ibadah yang tidak bisa dicampur itu cuma sholat. Iya ko mappuasai te nanontong televisi, de nabatal puasana. Tapi iya nassempajang nanontong televisi, batal sempajanna. Iya ko melaksanakan ibadah haji nanre mabbicara, de nabatal hajinna. Tapi iya muassempajang muanre tetap batal sempajang. Satu-satunya ibadah yang tidak bisa dicampur itu cuma sholat. Dan tidak bisa diwakilkan. Kemudian, tette i tugasta ijamai. Dede cocok tauwe pajamang. Makanya, namo maga sibukta, usahakan tatorokengngi wettue matoroki, aja naidi matoro'i wettue. Iyako engka tau yatoro ko sempajangnge, maka iyatu tau tepat waktu sholat. Tapi iyako sempajangnge, alena matoro'i sempajangnge, mepi assara'na sempajang loro. Apalagi makkunrai iyako makkeda selesaipi jama-jamakku nappaka massempajang, dena nassempajang. Purai mappel, meloi masserri, purai masserri, me mallulu, purai mallulu, me mannasu, purai mannasu, me palena nanre, purai palena nanre, mabbissa penne. Purai manre, mesi mappulu sessa, purai pulu sessa, mesi malleppi sessa, purai malleppi sessa, mesi, degaga purana. Makanya, iyana tania idi pappurai jama-jamatta dega purana. Iya sempajangnge ni jama, selesai. Alai pammula wettue ko meki mala barakka. Tapi upasengngi semua jamaah yang ada di sini. Degaga tau itagur okko nabitta, kecuali orang yang semua sholatnya di masjid. Lai tagur okko nabitta. La taj'al buyutakum maqabir. Eh, sahabatku, aja mupancajiki buru longi bolamu. Bawai rewe sempajammu nokkoro mujama sesa. Nawwiru buyutakum bi qiraatil Qur'an was shalah. Maka ega tau, Pak, okki masigi massempajang sunna yolona loro, okko ti masigi massempajang sunna imonrinna loro. Aja, Nabi tegur sahabatnya, bawa pulang sebagian ke rumahmu. Aja, magai, iya masigi onro mabbarakka'ni, bolamu melo iliseri barakka. Sempajang parellue, okkona masigi e mujama, tapi sempajang sunnae, bawa pulang. Aja mupancaji kiburu langi bolamu. Supaya rumahmu itu ada barakahnya. Aja monroi bangngi matinro. Makanya kecuali idi mabelae bolata, narekko tajamai sempajang sunna yolona lorokko bolae nappaki lao terlambakki, maka kerjakan di masjid. Tapi sesudah duhur, bawa pulang ke rumah. Magai? Supaya engka barakka okko bolae, de nokko masigie bawa barakkae. Kemudian, jangan hanya di masjid mangaji, tabawa tu rewa lao bolata. Angaji tokki okko bolae. Magai? Bolae mega setanna. Apalagi makkokkoe. Saya itu ketika ngaji tasawuf, Pak, sempat tidak percaya. Salah satu mursyid kami itu di tarekat, aga napodanga, "Enak. Iya onroangnge de siseng nagaga seddi hawa-hawa malaeka'na." Saya pernah dikasih tahu begitu. Ada tempat itu kita masuki, iya onroangnge nak de siseng nagaga hawa-hawa malaeka'na. Makkedaka, "Pada toako nabi iya nisseng malaeka." Iya. Makkedaka, "Aganna itanrei ko hawa malaeka?" Nasa magampanna. Malaikat itu bisa dideteksi. Iya mutu dattudanna wedding murasakang kehadiranna tu malaeka. Makkedaka, "Puh, iya setto de mateppe." Iki belajar. Napodamma na, makkeda wissa tu nak kada de mateppe, tapi rasai gare. Kega wettu nengka malaeka, nomoro siddi ko meko tanreiwi, iya ko de magampang ladde'i matammu matinro, matan gampangi matammu situtukeng, engka tu hawa malaeka ko tu. Iye nengka bola yonroi, iye natolliu-liu ko kamara'e namagampang ladde'ki matinro, engka tu hawa-hawa malaeka'na. Tapi iye natomonro ko tu tuli maggalere, maggalere cia matinro matae, hawa setang ko tu maega. Iya. Magai? Jawabannya begini. Ite gare'na. Kega wettu namagampang tae matinro, nomoro siddi ko massikkiri. Makkomo maccenne bilang-pilangnge nataddenna bawang. Kenapa? Karena malaikat itu bersap-sap ketika ada orang berzikir. Yang kedua, iya ko mangajiwi, nappai dua lampa sigaru-garuni barisi'e nita. Cakkaruddui. Kenapa? Itu resonansi malaikat. Yang ketiga, kapan? Ketika hari Jumat, khatib naik di atas mimbar. Iya ko menre'ni pakkatobba ko mimbara'e, malaikat rahmat yang ada di luar itu masuk bersap-sap. Makkumani bate tahangngi cakkaruddu'e, tapi tetap susah. Kenapa? Karena itu resonansi malaikat. Kega siwettu? Di waktu subuh. Nasaba malaikat penjaga malam, malaikat penjaga siang itu ketemu. Makanya, iya ko subuh nengka mappangaji ni tekko masigi takkada, jolo uli-uliu cinampa bappi tae woto, masiappi napesedding iyatu. Kenapa? Karena itu resonansi malaikat. Kegapi wettu nacakkaruddu tauwe? Ketika ada majelis, engka paccarama, magampang ladde matinro matanna. Padahal iya kokkui bola rondangnge makkanda, sipolo wenni de nacakkaruddu. Magai? Karena degaga malaikatna iyaro. Makanya rumah yang ditempati dengan sejuk, aja na to mabela, Pak. Baru kita masuk di pintu Masjid Raya Pinrang ini, kita sudah rasakan ada hawa sejuk yang tembus ke kalbu. Itu adalah hawa malaikat karena seringnya dipakai sholat. Iya ko engka masigi nonroi te mabbere jama na taddua sapmi, iya ko tettongi monri sisala tu hawana sibawa ko tolla yolo. Itulah hawa malaikat. Iyanaro naseng tau panrita pattarekae, makkeda mulle tu rasakangi hawana malaikae ko mallalekko. Jadi, sebenarnya dalam tasawuf itu bisa diilmiahkan, Pak. Kemudian, ada sebenarnya beberapa hal yang ingin saya sampaikan, tapi saya kunci aja dengan begini. Upaseng, mega tu tau de namacca tuo, maccami massappa dalle. Sisapi upakkoding. Mega tu tau de namacca tuo, tapi maccami massappa dalle. Kega yaseng? Napasipulungi dalle'na, tapi de nabawai. Aja lalo tamate narekko degaga wakkapa tasalai. Aja tamate. Niga meta rennuang bawangngi, degaga. Ulawangngi pasilappo, iyako mate, bene monriemi malai. Manessa. Masa iya de nabbaine lakkaitta ko mate, tuoki lagi me mabbaine, apalagi ko to mate. Upoda memenni. Makkeda tomatoatta riolo, wija-wija murennuangenna buta ciwaliko. Tau laingnge murennuangeng buta rapako. Magai? Aja na nana'ta lao podangi, idi nengkae hadere okkoe. Talai gare agguruangengnge. Akkasiaga tasiaraiki buru'na tau matoatta iya matewe lalenna sitaung. Akkasiaga lo massiara kuburu. Paling matanre akkatellu, iya banyak akkadua. Idi lagi mappahangngi agama passempajang, akkaduami lao massiara kuburu sitaung, magapa anakta de nappahang agama. Iya ko iya itajeng pasiarai, sabbaraki. Tasengngi ningerrangi, tuoki lagi nallupaiki, laikiri lao Juppandang makkuliah, iyami nattalipoko cappu idina. Lettu kirimangnge ma SMS, engkani kirimatta. De nengka nappammago, madissi-dissi moki gatu mak purani gemmanre. Tidak pernah, padahal tuoki ye, apalagi ko to mate. Nawa-nawa iya, Pak. Seandainna taissengngi maga sijakna nallupaiki tauwe ko to mate, na degaga bicara tau lino tangkalinga. Hari ini mungkin menangis, besok tidak akan menangis. Mate idi aroanewe, terri baineta. Mungkin 2 hari, 3 hari akan menangis. Genna siuleng, paja terri. Pasang status di Facebook, bapaknya sudah 1 bulan meninggalkan, tidak dirasa. Engka duda makkomeng, "Sabarki sai, naseng makasi, anyu." Iya natannia idi taroangengngi aleta bokong. Ad-dunya masratul akhirah. Iya tu lino, addara-darakenna akhera. Berarti iyako engka tau pasipulungngi waramparanna ko lino, padai ko engka paddara, assele dare'na de natillau bolana, okkomi dare'na nataro. Karena dunia sesungguhnya adalah alam akhirat, bukan di dunia. Makanya ko engka poleatta ko lino, maccaki, engka takkiringeng, nengka taduppai. Tapi aja tataro okko lino, pada ko engka paddara, okkomi dare'na nataro taneng-tanenna de naparewa illau bolana. Apa yang terjadi? Sapuri palai, meloi manre na degaga. Iyanatu akkalebarakenna tau mappasipulung waramparangnge na degaga wakkepe'na. Engka ana'ta massikola okkoe makkapala, acilakappa idi narekko degaga tatanggung sala siddinna untuk taewaiwi massikola supaya engka jelloki matu ko suri monri untuk memberikan syafaat, karena Al-Quran bisa memberi syafaat. Penutup, engka tau naseng Nabitta, de naanteri okko padang mahsyar, de nitimbang amala'na, de naelo nolai letengnge siratal mustaqim. Saya dulu ndak percaya. Makkeda maneng ka tau de nipalete, engka gape tau de nitimbang amala'na, engka gape tau de naitimbang, niparessa, engka gape tau de naantri ko padang mahsyar. Ternyata ada hadis Nabi, ada umatku yang tidak sampai ke mahsyar, nappai mallala lao padang mahsyar, naijempu okko malaika'e, dibawa ke ila rafiqil a'la. Itu hadis Nabi. Siapa itu? Sahabat bertanya. Aga naseng Nabitta? Siapa yang bersedekah tidak tahu siapa yang dia sedekahi, dan yang disedekahi juga tidak tahu siapa yang mensedekahi. Jadi, iya ko engka tau massumbang, de nissengngi makkeda niga nasumbang, sibawa tau isumbangnge de to nissengngi makkeda niga sumbang, iyanatu tau naseng Nabitta, nappai mallala lao padang mahsyar, nijemput, dibawa ke ila rafiqil a'la. Makkedai Puang Allah Ta'ala, aja namubawai lokkoro antri, biarkan dia tenang di tempat ini. Itu hadis sahih. Pekko carana? Magampang. Sapaki pesantren, pesantrenna gurutta. Ada pesantren di sini. Tatalipogi. Tabe Pak Kiai, engkaga anak yatim okko tu, engkaga anak fakir miskin okko tu massikola? Kada iye engka. Tabe, aja natapodangnga asenna, aja to tapasiruntu'ka taunna, millau tulung tokka, aja tapodangngi makkeda iya bantui. Siaga pakkamajana siuleng, iya pawajarengngi. Kita tidak pernah melihat orangnya dan tidak tahu siapa namanya. De to nissengngi makkeda niga bantui. Selesai matu tu nana'e massikola, siruntu'ki saliweng, kita tidak pernah tahu bahwa kita yang membantunya ketika dia sekolah. Iyanaro naseng Nabitta, tau massidakkai de nissengngi makkeda niga nasidakkai, tau isidakkai de nissengngi makkeda niga sidakkaiwi. De naiwi paantari nasaba nappai mallaleng nijempu. Tapi iyako napasipulungngi anak yatingnge nappa naleng ampallo nasotingngi, ibalender mopa iyatu. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.